Pathian bia kan rel colh ko lai i a dir khomi paoh Pathian ṭihzahnak he dir hna usih. Johan a ngan paruk a hme 29. Johan a ngan paruk a hme 29. Jesuh nih cun a leh hna i, Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna rian cu hihi a si: A thlahmi zumh hi, tiah a ti hna. Ka nolh ṭhan lai. A thlahmi zumh hi, tiah a ti hna. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan ṭhu hna lai. Thlacam hna usih. Hallelujah, kan Pathian a bia a ṭanh zungzaltu na si caah Thiang Thlarau nangmah nih cu hi bia hi hung chim ṭhan law Johan ngan paruk 29 in a kan chimhmi hi na fale pakhat cio kan caah lamhlat lamnai a ummi vialte kan caah a chimtu keimah lila caah a thar hrimhrim in fiannak ka hmuh ve nak hnga le kan hmuh nak hnga thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan nawl i na biakam bantukin na pek hrimhrim lai ti ka zumh caah lunglawmhnak chim bu in khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kum thar in kan thok i Pathian cu dawtnak a si timi kha kan chim i Pathian nih a tuahmi vialte hi Pathian cu dawtnak a si caah dawtnak in hin a tuah dihmi a si. Van le vawlei a sernak zong si ah thil hme in thil ngan in a sernak vialte zong hi Pathian nih a dawtnak in a sermi lawngte an si ti kha kumthar ni ah kan chimmi si. Kan hnu zarh ah kan chimmi cu kan hnu zarh pani ah cu Pathian dawtnak cu a sermi thil lawng ah hin langhter si loin a fapa Jesuh Khrih hrimhrim a dawtnak a tumtlang bik a simi zakhat ah zakhat in a dawtnak ai a ummi Jesuh Khrih nun le Jesuh Khrih sining a kan hrawmnak kong kha kan chim. Amah Jesuh Khrih zong nih zakhat ah zakhat dawtnak Pathian dawtnak a si zia kha a langhter i cu a langhtermi cu a cawnpiaknak zong in a kan langhter, a thil tuahmi zong ah khan a lang dih. Van lei i dawtnak kha a fapa in a van kan langhter pinah cu a fapa nun hrimhrim ah cun a dawtnak cu zakhat ah zakhat in a lang. Kum 30 chung a kan nunpiaknak kan zoh tikah dawtnak ai tel lonak pakhat hmanh um lo. Le cucu kan hnu zarh ah kan chimmi si. Kan hnu zarh nithum zan ah kan chimmi cu a ngai lomi zong kan tam deuh kho men i cu Pathian dawtnak le Thiang Thlarau kong kha kan chim. Rom ngan panga hme panga in kan thok i Rom ngan panga hme panga cun zeidah a si tiah cun kha Pathian dawtnak kha a muisam keng i sermi nangmah le keimah nih kan teh khawhnak cu a Thiang Thlarau in a kan toih caah a si. Hallelujah. A Thiang Thlarau nih kan toih hlah seh law nangmah le keimah nih hin cu dawtnak cu zeidah a lawh ti hi kan tep kho lai lo. Cite cu a al timi cu na teh caah khan a si. A mui na zoh ruang khan si lo. Cite hi a rang le al dawh a si ti kha a ngah lo. Cite al al lo cu nangmah nih na teh tikah khan ai thei. Cini cu a rang le a thlum ṭheo lai ti kha si lo. Cini a rangmi kha nangmah nih na teh tikah aw a thlum hi teh tiah nangmah te i na tehmi kha si le teh timi cu kha kha si kan theih dih bantukin. Pathian dawtnak zong hi na teh khawhnak cu Thiang Thlarau nih nangmah le keimah nun ah a kan toih caah khan si. Hallelujah. Le cucu te cu kan muru peng kha a si lai. Asinain kan hung kir deuh dingmi cu nihin ah hin Pathian cu zeitin thla kan dawt ne lai? Pathian dawtnak a si. Dawtnak Pathian a Fapa Jesuh Khrih zong in dawtnak zakhat ah zakhat a kan langhtertu Thiang Thlarau zong in a kan toih ve tu kha Pathian dawtnak kha zeitindah kannih nih kan dawt ve lai? Kan dawt ve lai ti tikah hin dawt lo khawh zong si. Zeicahtiah Pathian hi Pathian nih a kan ser tikah hin duhthimnak te a kan pek ve tikah hin tuchun ah hin nai thim le hika hin na ra cu. Cun a ruang tampi ruangah ai pum kho lo zong cu kan um lai. Sihmanhsehlaw kai pum duh lo tiah nai thim ahcun pum lo kha si ve. Ahohmanh zong nih khan kan in hnek kho lo. He chat tiah in ngiar hmanh si lo. Na duh lo paoh ahcun i pum khawh lo kha si. Bible rel zong hi na rel hrimhrim lo tiah in ti a Bible ca zong in pe hmanh si lo. Rel kha nai thim ve lo ahcun na rel hrimhrim lo si ko. Kha bantuk tete kha Pathian nih a muisam keng i sermi hi a kan pekmi te a um ve tikah Pathian nih a tumtlangpi a kan dawtnak hrimhrim kha kannih zong nih zeiti tein dah kan dawt ve lai ti hi kan i ruah hrimhrim a hau. Cun kan dawt lo ah teh zeidah a cang timi kha kan ruah ve hau. Cucaah cun Pathian hi zeitindah kan dawt ve lai? Cu kan dawtnak ding cu biatak tein Bawipa nih hin a kan chimh tikah Pathian kan dawt khawhnak cu tuchun atu i kan relmi te kha Pathian dawt kan timi pakhatnak cu a ti. Bawipa kan dawt ve, Pathian kan dawt ve ti kha a si lo ti. A thlahmi zumh kha a si ti. Hallelujah. A thlahmi zumh kha a si. Minung nih Pathian kan dawt khawhnak ding a pakhatnak step pakhatnak cu a thlahmi zumh kha a si. A thlahmi cu ahodah a si kan theih dih kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Bawipa Jesuh Khrih na zumhmi kha Pathian na dawtnak a langhnak pakhatnak a muru bik a rak si. Kan nupi le kan in dawt hna kan ti tikah nan duhnak a caan kan zulh ve mi khi a biapi tuk cu. Dawr kal hi ka huam lo tuk nain biakku hi a caan caan ah ka zulh ve cu. Anih cu ai nuam tuk le dawr kal tikah khan ai nuam tuk le ve cawk lo ding zong kha a va tong viar te khin a va tong viar le kan nu le pawl nan si pah cio ko lai cu. Nan cawk lo ding zong kha nan va tong le a department a store kip ah khin a caan caan ah khin cauk hna kai put si lo le ka cell phone hna kha ṭhutnak hna khi ka kawl deuh. Thil thil puan ṭha ṭha timi tonghnak khan ke cu ṭhutnak kawl i a dang caan ha rak rel huar hei ti bantuk. Asinain zeidah ka tuah ve ti ahcun ka zulh ve mi kha ka zulh ve mi kha ka theihthiamnak ka dawt ve nak a langhnak a si tiin khin ka ruah ve. Le cucu thil hmete a si nain a hmanthlak cu cu bantuk ti si. Pathian nih a kan dawt, kan dawt hna a ti lengmang i nang le kei nih teh zeiti tein thla kan ti ve timi te ah khan a biapi tuk. Pathian nih a kan dawt i cu a kan dawtnak a tumtlang bik a simi a fapa kan zumhmi ah khan a rak si. Cucu Khrihfa kan si ka tein an kan chimh lengmang i nihin tiang tuzing tiang zong kei zong ka chim ve i kan thih hlan lo hi kan chim lengmang ko lai. Zeicahtiah cun hi hi hlei in hin Pathian nih lamdang a ser lo caah a si. Hi pin ah hin lamdang a ser lo, hi pin ah hin fapa dang zong a kan pe lo, hi pin ah hin thil dang zong a kan pe lem lo. A fapa Jesuh Khrih a kan pek i Jesuh Khrih ah hin tling cikcek tein a kan pek chih. Hallelujah. Jesuh Khrih ah hin tling cikcek tein a kan pek chih. Cucaah cun Jesuh Khrih kha na co tikah khan ahodah ai lawm bik? Nangmah nai lawmhmi le keimah kai lawmhmi nakin ai lawm deuhmi cu kan Pathian a si. Amin thangṭhat in um ko seh. Cunglei kan Pathian hi ai lawm tuk. A Fapa Jesuh zei i na rel? A Fapa Jesuh na cohlan. A Fapa Jesuh he nai lawmh. A Fapa Jesuh ah nai lawmh ve i Jesuh keimah nangmah hi ka zeizong te na si tiah na ti lio ka ti lio khi cunglei kan pa ai lawmh bik si ve. Kan mui kan sam ah khan a zoh lo, kan kan sifah le kan retheih ah khan a zoh lo, kan fim le fim lo ah khan a zoh lo, kan thil thuam kha a zoh lem lo. A zohmi cu a fapa Jesuh Khrih kha a zoh i Jesuh Khrih ah ai lawmmi na si ahcun, Jesuh Khrih ah a buaimi na si ahcun, Jesuh Khrih lawnglawng ah buai tlak a si tiah a ruatmi na si ahcun na cungah khan Bawipa ai lawm taktak seh. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucaah cun a thlahmi Jesuh hi kan zumh hrimhrim hi Pathian kan dawtnak cu si. Van ka zul ta u. Pathian kan dawt khawh ve nak cu a thlahmi Fapa Jesuh kan zumhmi hi a si. Voikhat te van chim ta hnik ko. Amen. Bawipa nih kan fianter ko seh. A fapa Jesuh hi zei ruang dah zumhter a kan fial? A fapa Jesuh hi zei ruang dah zumhter a kan fial? Thil tampi zakhat ah zakhat in thil kha a fapa chung a chiah dih cang caah hin kan vun zum le cangka in cu a chiahmi cu kan ta si colh cang. A mak tuk ti. A mak kho tuk. Inn pakhat an in ṭhenh tahchunhnak inn pakhat an in ṭhenh le inn chungah khan sui le ngun le vei vialte an rak chiah dih phaisa zong a million in an rak chiah dih le hi inn hi kan in ṭhenh ti le a lenglei in cun na uar lo ci zong si men lai design zong a si a dangdang si zong ah na uar lo phun si men lai nain a sining te na hngalh ahcun a lenglei kha a biapi an chia ti lo a chungah khan zeizong te an chiah timi nai fian ahcun cu inn cu liklak na lak ko lai kan i lak ko lai cu bantuk te cu si a hmanthlak cu Jesuh timi hi kan Bawipa Jesuh timi na chim lengmang ve mi ka chim lengmang mi ve hi a chungah hin Pathian nih zeizong te chiah dih A chungah hin a tling dih. Minung timi dirhmun in kan herhmi vialte hi Jesuh hin a tling dih. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Bawipa seh ka lunglawmhnak kan kut beng tuah usih. Amen. Zeicahtiah cun Jesuh lawnglawng hi a pa nih hin a lungtlinmi si. Jesuh i a kan hmuh chih lawng ah hin nangmah le keimah cungah hin lungtlinnak a nei. Nangmah le keimah a dang tein hin zeitik hmanh ah kan zoh bal lo. Zohtlak zong kan si lo cu Pathian mah in zohtlak kan si lo. Cangcel bantuk kan si ti cang kha. Tholung bantuk kan si ti cang kha. Zeihmanh kan si lo. Sihmanhsehlaw Jesuh through Jesuh in a kan zoh tikah hin mitling ah a kan chiah ve mi si. Hallelujah. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh kan zumh tikah hin khuaruahhar in hlawknak kan hmuhnak a si. Pakhatnak ah tlawmte in ka chim hmanh lai. Zungzal nunnak kan hmu cu. Hallelujah. A fapa a thlahmi Jesuh na zumh le cangka hin aan dawt tuk a kan dawt tuk caah hin zungzal nunnak a kan pek caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan hnuzarh zong kan rel, kan ngakchiat lio te zong kan theihmi Johan a ngan pathum 16 a fapa a kan pek, a kan dawt tuk caah fapa a kan pek i a fapa a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai tiah a kan ti. Cucu na zumh hlan ka zumh hlan khan sila kan van zumh le cang kan zeidah si ka thi ti lo zungzal nunnak ka ngei cang tiah kan ti khawh ve nak cu kha si. Hallelujah. Zeicahtiah cun a biakam hi zeitik hmanh a let bal lo. A bia ning tein a si. A bia ning tein a zumh si le a bia ning tein a si peng ko Bawipa hi. Cucaah cun zungzal nunnak ka ngei cang tiah kan ti khawhnak cu a bia a kan kamh caah hin si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Fiang deuh in a van chimmi cu Johan kuat khat a ngan panga hme pahran 13 na rel si ahcun Johan kuat khat a ngan panga hme pahran 13 na rel si ahcun na fiang. Pathian nih hin zungzal nunnak a kan pek cang i a ti. A kan pek lai ti zong si lo, a kan pek cang i a ti. Cu nunnak cu a dang tein a kan pe lo ti. A dang tein he kha hi zungzal nunnak kan pek hna ti a dang tein a kan pe lo ti. Cu zungzal nunnak a kan pek cangmi cu a fapa chungah khan a chiah e ti. A fapa Jesuh chungah a chiah i cucaah cun a fapa a comi paoh nih cu nunnak cu an co chih i a fapa a co lomi paoh nih cu nunnak cu an co lo ee ti. Pathian fapa a zummi paoh nih zungzal nunnak ka ngei cang ti nan i hngalh nakhnga hi ca hi kan kuat hna ti. Hallelujah. Cucaah cun Pathian fapa a dawt tukmi kan in dawt ve Bawipa tiah kan ti i kan van thokmi cu a fapa zumh kha si le cu kan zumh tikah khan Bawipa ai lawm tuk Pathian ai lawm tuk i a chung i a chiami zungzal nunnak kha a kan coternak a si. Pahnihnak ah zeidah a kan pek rih? Pathian fa sinah a kan pek. Hallelujah. Pathian fa sinah a kan pek. Johan kuat khat a ngan 12 chung kan zoh tikah Pathian fa, Pathian innchungkhar ah Pathian fa cunglei in hrinmi Pathian fa a kan sernak kan hmuh. A fapa Jesuh a zummi cu mi tlawmte nih an rak cohlan i an rak zumh i cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Vawleicung chungkhar chuah hmanh khi kan i lawm ngai. Kan ngakchiat lio deuh ah saduh kan thahmi cu Mirang pa chungkhar i va chuah hna hi si. Mirang hi zei ah kan rak ruah hna hnga? An ran ruang ah hin maw vei ah van kam ummi ah kan rak ruah hna hnga? Mirang hi kan rak uar tuk hna le Mirang lak hmanh ah American hi kan rak uar tuk hna le nan rak uar cio lai tiah ka ruah. American ka pa te hna hi vei ah Halkha hrawng hrang lawng ai zel min sinain American kong chim a thei tuk a kan chim a te bakin kan ngaih le an theihmi siangbawipa hna i a rak chimhmi kha a kan chimh ve kha kan chimh tikah khan American hi van kam bak ah khin kan rak ruah ve hna le anmah i an chimmi anmah i an sining e kannih Laimi hi mi sifak mi santlai lo lo thlo sin i kan rak chuahnak in cun Mirang pa sin um hei ti bantuk hmanh a rak chuak si lo hei ti bantuk hna khi saduh kan rak that cio cu. Minung kan sining hmanh in a ṭha deuhmi chungkhar maw, a rum deuhmi chungkhar maw, min a thang deuhmi chungkhar ah van i tel le van i siter khi kan duh ngai. Upa zong hi kan si pah ko lai, mino chinchin cu kan si pah lai. Hlasak thiam kan hmuh hna ahcun hlasak thiam kan duh ve. Bawlung chuih thiam kan hmuh hna ahcun anmah bantuk tluk kan duh ve. Guitar tum thiam kan theih hna ahcun a phunphun khi khi pa khi vang si ve ning law asilo la ka nu le pa hna zong nih ai khi bantuk te ka fanu khi hei si ve seh law ka fapa khi ka bantuk si ve seh law ti bantuk khi saduhthahnak duhnak khi kan nei. Jesuh kan zumh tikah hin cunak vialte kan duhmi vulei saduhthahnak vialte hi kan kan saduhthahmi vialte nakin a let million in a ṭhawng deuhmi a mak tukmi vancung fa kan si, vancung innchungkhar kan si, Pathian fa kan si. Hallelujah. Cucaah cun na thawhka tein Pathian fa ka si tiah na ti lengmang mi hi a sunglawi tuk eh. Na thawhka tein na mangchiatnak hna ruat loin Pathian fa ka si na timi hi a sunglawi deuh ving. Pathian fa, Bawipa, nangmah fa ka si e, nangmah fa ka si e, nihin chun hi kan nih chung zei kan tuah lai tiah na, na pa kha na hal lengmang mi kha a rak biapi tuk eh. Kha nih khan pei Pathian fa kan sinak kha khuaruahhar in practical in a kan nunter cu. Zeicah? Zeitin thlen cucu na si khawh? A bia nih pe kan kamh cu. Pathian fa sinah a kan pek chih cu. Hallelujah. A mak tuk. Nai lawmh ve ding, kai lawmh ve ding cu Pathian fa na simi kha si. Jesuh Khrih a dawt tukmi kan co le cangkan kan co lawng si loin ai lawm tuk le Pathian fa sinah a kan pekmi a mak tuk. Mithar pathumnak ah mithar a kan pek hoi. Mithar sinak a kan pek. Korin kuat nih a ngan panga me lei sarih. Mi zeihmanh hi Khrih chung i an um ahcun mithar an si ti. Cu mithar nun ahcun nun hlun kha a lo cuahmah i nun thar kha ai thok cuahmah e ti. Hi hnu deuh ah kan van chim ṭhan te lai i mithar kan simi hi i lawmh tuk ding si. Zeicah Jesuh Khrih chung kan um, Jesuh Khrih kan zumh caah khan hi na theih lengmang mi vei zakhat vei zahnih na theih cangmi si. Sihmanhsehlaw hi kan theih lengmang mi nih hin Thiang Thlarau a lawmhter i cucu kan hmurka in kan van chim i kan nunnak a langh chinchin ahcun vancung kan pa ai lawm tuk. Nangmah hmang in hin rian ṭuan a duh tuk. Nangmah hmang in hin a pennak ser a duh tuk. Nangmah le keimah hmang in hin khuaruahhar in cawlcangh ai tim. Voi tampi cu kan philh sual tawn caah hin a si. Cacun mithar sinak a kan pekmi hi a sunglawi tuk. Cunak hmanh in a mak tukmi cu Pathian fa nan hung si ah khan ti. Pathian nih a fapa thlarau kha nan lung chungah a hon chiah e ti. Hallelujah. Jesuh Khrih kan zumh le cangka in kan comi a lianngan tukmi pakhat cu Thiang Thlarau kan comi a si. Galati ngan pali a hme paruk ah Thiang Thlarau kan co. Rom ngan pariat 16 ah chim lengmang kha. Cu kan comi cu a thlarau le kan, kan thlarau chung hrimhrim ah khan ai fonh e ti. Kan thlarau hrimhrim ah khan ai fonh. Cucaah cun pakhatnak a kan cawnpiakmi cu zeidah si kha Pathian kha zeiti auh ding a ti kha ka pa ka pa tiah kan auh e ti. Ka nolh ṭhan duhmi cu nihin tiangah Pathian fa na si. Vancung na pa sinah thla na cam tikah ka pa tiah na ti ngam rih lo ahcun nihin cu he thawk ding a si. Ka pa tiah vancung kan pa hi kan auh bak ding hi kan rian a si. Ka pa cucu ka duh, ka pa kha ka duh. Vulei pa le hmanh kan hal hna i vulei pa le kan hal ning bantuk tein kan thiam tawk a si caah cu kan thiam tawk tein vancung kan pa kan hal peng kha a biapi tukmi si. Voikhat cu Pu Hrang Nawl ka rak leng i thla a cam lio an ti le am leng khan in ka rak hngah i annih cu awthang in khin thla a cam. Thla a cam le a cammi cu thlacam khi kannih zapi nih kan theihmi thlacam phun khi si lo. A cam ning cu pa le fa biaruah khi si. Ka pa ziah nizan ah khan cutin khatin si khate ti ni ah khan takhan takhan si khate ziah na na van ti ne lo hei ti bantuk ziah na van ruah ne lo na van tuah ne lo ti bantuk in khin bia bia khi i ruah hna seh law a pa nih dai tein ngaihpiak seh law hehchat tiah va chim peng seh law cu bantuk tein cun thla cam Le khakha ka, ka hal ṭhan tikah vancung kan pa a si hnu cu takka tein kan cam awk si ti kha a chim. A cam zong a cam. Kei zong thazaang ka pek ngai. Keimah lawng i thla ka cam ah hin cu bak cu ka si ve. Ka pa. Pa le fa bia i ruah i pa le fa bia i ruah in kan cam ve mi kha a biapi tuk. Naihniam tein kan cammi kha a biapi tuk. Bawipa na ti chung paoh cu nai hlat deuh peng ko lai u le nau hna. Ka pa na theih hlan tu ahcun a poi lo nain ka pa na theih hnu i ka pa si ti na theih hnu i Bawipa ti na cam peng ahcun nai hlat deuh vak ko lai. Ziaphel hna na thla na cam deuh lai cun thiam thulh hna nai tim la. Thlacam ah thiam thulh ai tim mi kan tam tuk cu si lo me. Thin kan van vel kan van vel le philik khengtlang vel phun in kan vel le kan lo kan tlau kan mah zong kan tlau zei kan chim zong kan hngal lo amen kan pek tikah cun zei hme ka hal ti zong khi kan thei lo. Khakha Bawipa nih cun a duh lem lo u le nau hna. A duh lo ti tak cu zakhat zakhat cu ka chim lai lo nan mu. A duh lem lo. Zecaah vancung na pa a si cang caah khan pa le fa biaruah tein khin ruah ko law pa le fa sining tein khin na lung a rawh zong si le na lung rawh ning kha chim ko law na sining te kha chim ko law cucu vancung kan pa cu ai lawm ti hi a fiangmi si. Cucaah cun Pathian fa kan si i cu kan dirhmun te kha Thiang Thlarau nih a van kan dirkamh tikah hin khuaruahhar a si. Ulanau Thiang Thlarau comi kan simi hi a mak tuk cu. Caan dawh Paul nih Korin kuat khan a ngan 12 a hme pasarih a ti cu Thlarau kan nun i ai phuan ning hi ai dang cio. Phun khat khat in cun ai phuang dih ti. Phun khat khat in cun ai phuang dih le ai dang cio. Sihmanhsehlaw nan theih ding cu thlarau Thiang Thlarau a co taktakmi nun cu ti midang ca ṭhatnak kha a chuak chin lengmang lai e ti. Nangmah sunparnak, nangmah thiamnak, hngalhnak, ai anih cu a thlarau tuk le anih cu anih pastor pa cu a thlarau tuk, ai anih biakku pa cu a thlarau tuk e ti kha si lo ti. Thlarau kan co taktak ahcun cu thlarau nih cun midang ṭhathnemnak kha a chuahpi lengmang lai a ti. Hallelujah. Cutin cun nan theih lai ti kha Paul nih a kan cawnpiakmi pakhat a si. Cun Thiang Thlarau kan co ciomi hi zeititen dah kan hman, zeititen dah lam kan onh timi te khi a biapi tukmi si. Cacun cu tluk i a sunglawimi kha Thiang Thlarau a kan pek. Vancung chungkhar kong hi kan thei lo. Vancung chungkhar hi zeidah an duh le zeitindah an an cawlcangh hnga le zeitin thla rawl ei hnga le zeitin thla ti an din hnga le zeitin thla an i an zau hnga ti khi kan thei lo. Cu vialte a kan chimtu cu Thiang Thlarau hi a si. Hallelujah. Cucaah cun zumtu na si hnu i na nunnak ah a muru bik i surrender kan tuah peng ding cu Thiang Thlarau hmai ah khan a si. Ka chim lengmang mi kha nolh ṭhan ning law American president nih ka fa ah hei ka co seh law fa ah kan co fa ah hin kan cawm lai ka fa na si cang lai hei ti seh law helicopter in hong ka la hna seh law White House ah khan va kal ning law ka fa na si cang a ti i hika Indianapolis i an ka lak bak ah khan a fa cu ka si cang nain a innchungkhar White House i va, va ṭhut va dir ning le va tlon len ning cu cawn ding tam tuk ka nei. Inn ka luhnak hmanh kha ka cawn hau cu. Innka tam tuk a um ti si ko mu si lo mei a dot zong a va tam tuk ti si ko a phunphun a vong um lai si ko pal ding zong um lai pal lo ding zong kha um lai si ko kha vialte kha a cawnpiaktu an um khi ka khin Oh, cutin cun fale hna nih president an van thimmi hna an chungkhar hna khi an thiam colh lo cu an cawnpiak hna cu president fale cu mi hmai cutin nan ṭhu lai nan dir lai ti bantuk kha an cawnpiak hna. Cu hnu lawng ah cun nikhat hnu nikhat in an thiam. A hmanthlak cu cu bantuk te si Thiang Thlarau kan pek tikah hin ziahme kan pek hnga tiah na khuaruahhar hlah. Pathian fa si dan kha an cawnpiak lai. Mithar si dan kha an cawnpiaktu a si. Hallelujah. Na nun hlun vialte kha nun hlun hi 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 nun hlun si hi nun hlun si hi titsa thil si hi hi Satan thil si na puṭhing ta dawh si hi aw hi hi dawh vancung na pa ta cu si cu tiah a kan cawnpiaktu cu Thiang Thlarau a si. Cacun Pathian fa si a kan thiamtertu Pathian fa Pathian innchungkhar ah tlumtla deuh tein ṭhawng ngai in a kan cawnpiaktu cu Thiang Thlarau a rak si. Cacun cu Thiang Thlarau a kan pekmi hrimhrim hi khuaruahhar a si. Ezekiel ah cun a rak chim chung cang cu. Lungthin thar kan pek hna lai i thlarau thar nan chungah ka khumh lai. Nan pum chungah lung bang a hakmi nan lung kha ka lak lai i ti. Titsa bang a nemmi lung kha kan pek hna lai. Hallelujah. Milung hak lawng te dawh kan si cu. Kanmah lawng ti ahhin cun aw milung hak lawng te kan si. Mi uah lawng te kan si cu. Kei cu kai uah bak lo timi na, na ti ngam lai lo. Kan ti ngam lo. Kanmah kan ko tho ah pei uahnak um cu, lihnak um cu, hrual um cu. Fir te hna ahohmanh nih kan cawn ṭung lo, kan fir kan thiam dih. Lih chim te hna nan cawng me maw, training nan kai me maw, lih chim, lih nan chim tikah cutin khat in nan ṭhu nan dir lai le cuti te nan van ti ahcun lih si lai timi kha ahohmanh nih kan cawng lo nain kan thiam dih. Khikhi kan puṭhing nih a rak chiahmi, a kan cawnpiakmi te si le. Kha vialte kha bantuk lung a hakmi lih le hrokhrawl i a khatmi kha ka lak dih lai i ti tisa bang i a nemmi lung kha kan pek hna lai. Hallelujah. Thiang Thlarau kan pek hna lai ti a rak chim chungmi si. Thiang Thlarau a kan pe. Cu Thiang Thlarau nih cun khuaruahhar in Pathian innchungkhar sining kha a kan cawnpiakmi si. Cu pinah Pathian pennak karhternak caah i tel hna seh ti a kan duh. Nangmah le keimah hi Jesuh Khrih kan van zumh le cangka in khin Jesuh Khrih kan co le cangka in khin Pathian pennak karhtertu ah a kan ser cang. Paul bia kan chim si ahcun Khrih ralkap nan si cang a ti. Khrih ralkap nan si cang ti. Raltuk ah a kal dingmi raltuk ah Pathian ralthuam i hruk in a kal cuahmah dingmi nan si cang ee ti kha a kan chimh. Mi tampi cu kan daithlang tuk cu si ko lo mei. Training kai zong kan huam lo. Mithar kan si kan ti, kan ka lawng kan ti, hrin ṭhan kan si kan ti, kan ka lawng kan ti, Jesuh na zum maw kan ti, kan ka lawng kan zumh. Kan nunnak ah pakhat hmanh a lang lomi cu lih lawng te si ti hi kan fian a hau. Kan nunnak ah a lang lomi tharnak cu lih lawng te si ti hi kan fian a hau. Cucaah cun dawhawh Reformation chan ah John Calvin te hna, Martin Luther te hna nih an benh chihmi cu zeidah a si tiah cun Jesuh Khrih zumh kan timi ah hin sehchihnak zong ai tel. Thi tiangin amah hnuzulh i sehchihnak hi ai tel hrimhrim ti an kan cawnpiak cu. Zeicahtiah cun ka lawng i Pathian Pathian rak ti kha a tam tuk cang. Minung sining lawng in Pathian lungton i timh kha a rak tam tuk cang caah amah hnuzulh tein thianhlimnak nun in thih tiang i sehchihnak i zulh timi hi ai tel ti kha an. Cucaah cun kan nunnak cio ah hin tuak hmanh. Khrihfa kum zeithlen a si cang hnga, kum hra zong na si lai, kum 20 zong a si cang mi nan um lai, kum 30 a si cang mi zong kan um lai. Na nunnak ai chap ṭung lo ahcun, a ṭhan ṭung lo ahcun, thlarau lei a ṭhan ṭung lo ahcun kan lih a si ti kha kan i fian a hau. Atu tiang zong i thianhlimnak nun ah kar na hlan ṭung lo ahcun na lih ka lih a si. Cucu a biapi taktakmi kan nun a si. Cacun cu Pathian pennak ah i cawlcang pe dingin i tel ve dingin a kan fial duhmi hi Jesuh Khrih kan zumhchannak a rak si. Kha pinah thil tam tuk a um rih sihmanhsehlaw kha vial kha sisehlaw Jesuh kan zumh lo ahcun zeidah kan ton lai timi te hi kan theih ciami van chim ka duh. Pathian nih a kan dawtnak a tlangpi kha a thlahmi zumh kha nan ka dawtnak a si ti a ti bak ko le asinain a zum duh lomi tam tuk kan um. A zum duh lomi tam tuk kan um. Vulei kan chim si ahcun million 7500 atu lio a nungmi kan si. 7500 lakah a tam deuh u nih an zum lo cu. Kan theih ding cu. Million million in an zum lo cu. American ram ah hin million 320 kan um si ko atu ah hin million 320 ah hin a zum lomi an tam deuh ko atu ah hin. American ram hi Khrihfa ram tiah an rak ti ko nain atu cu a si ti lo. A zum lomi hrimhrim an rak tam tuk cang. Biaknak dang a neimi tam tuk an um. Kha a zummi timi ciocio hmanh ah a phunphun in kan i dang ṭhan. Le kha vialte a si caah kha a zumh lo ahcun na ti. Pakhatnak ah Johan ngan 3:18 sual biaceihnak a ing lai i sual phawt a si lai ti. Jesuh a zum lomi Pathian dawtnak a tumtlang bak a simi Jesuh a zum lomi cu sual phawtnak sual biaceihnak a ing bak lai tiah a kan ti. Johan ngan 3 me 36 ah cu bantuk ummi cu ti Pathian thinhunnak kha an cungah a um zungzal ti. Pathian thinhunnak Pathian thinhunnak hei tuak ve hmanh la ṭhu law Nu le hna nan pale nih nan i sik tikah khi hmanh ah khin nan siarem lo si kaw nan fale he nan i sik tikah khi hmanh ah khin nan siarem lo si kaw i sik ti nakin bia i el hmanh ah khin kan siarem lo si kaw nan rianṭuannak cio van zoh hmanh u nan boss pawl nih khan nan na cungah lungtling lo hna um seh law na rianṭuan ning a ṭha lo tiah in si lengmang seh law na thin a phang lai phun a phunphun in na um ko lai. Cucu sang deuh van chim seh law Indianapolis kan khuabawi hi ra seh law Laimi hna kan hua tuk hna hei ti seh law hang kan si seh law nan umtu nan sining nan zeizong te hi ka hua hei ti seh law kan thin a va phan lai ning le kan hei huat ve lai ning. Asinain Jesuh a zum lomi cu Pathian thinhunnak kha an cungah a um ee ti. Pathian thinhunnak kha an cungah a um ti. Cun a zum lomi cu ti nunnak cauk chungah khan an min ṭial a si lo ti. Nunnak cauk chungah khan an min ṭial a si lo caah thih hnihnak chungah khan a tla ding an si ee. Thih hnihnak chungah khan kan tla lai. Biathlam a ngan pa 20 me hlei nga. Thih hnihnak chung a tla ding nunnak cauk chungah na min ai ṭial lo caah khan Ani nu ani pa ani ani timi ai ṭial lo caah khan Jesuh kan zumh lo caah thih hnihnak timi zungzal thihnak khan kan tla lai. Cucaah cun u le nau hna, Jesuh hi kan zumh hrimhrim hau. Jesuh na zumh tikah khuaruahhar in thluachuah hlawknak kan hmuh fawn. Asia zei zei ti tein dah Jesuh cu kan zumh lai? Maka ngan pakhat 14 15 cun Johan thong a tlak hnuah Jesuh cu Galilee ram ah khual a tlawng i ti. Pathian thawngṭha kha a chimh hna. A caan kha a phan cang, Pathian pennak cu a phan dengmang cang. Nan sualnak kha kaltak hna u law thawngṭha kha zum tuah u a ti hna. Jesuh kan zumh kan ti tikah hin kan sualnak kaltak hi ai tel ve. Na sualnak kaltak a timi cu Abraham kan zoh tikah hi ka lei ah hin kan kal cuahmah le Jesuh he kan i tong le oh Jesuh kan zumh kan ti le asiloah Jesuh nih na thawngṭha na zum maw ti an kan ti ka zumh kan ti le cangka in kan i mer kha a si a ti. A cheu cu kan i mer huaha lo cu si lo mei kan i mer huaha lo li ka hrawng ngai hin kan buai tuk solphel khi kan chim tuk le a si lo. Na sualnak mertak a ti caah khan mertak bak kha a si. Mertak timi cu na tuah tawnmi tuah ti lo kha a si. Na tuah tawnmi na tuah peng ahcun kha kha mertak si lo. Na tuah tawnmi na tuah lomi kha mertak cu a si. Johan a ngan pariat ah misual nu lungin cheh dingmi nu kha Bawipa nih a ngaihthiam. A ngaihthiam i a cahmi cu a tuah bel va tuah ti hlah a ti. Hi bantuk thil sual hi a tuah bel va tuah ti hlah a ti. Cucu kha mi nu lawng maw kha a chimh si lo, nangmah le keimah zong kha a kan chimh. Sualnak in nan sualnak mertak u a timi cu mer bak tuah ti lo kha a si. Zakia inn ah a tlung i Bawipa nih hi inn ah hin khamhnak phan e a ti. Farasi pawl an zai. Judah mi miding deuh timi pawl an zai. Bawi Jesuh a rak zu a rak dongtu Jericho khua i a rak dongtu hna zong an zai. Misual pa inn ah ai ṭhum e, misual hawikom a si tiah an ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih zeiti hi inn ah hin khamhnak a tlung e a ti. Hallelujah. Khanak in a van biapi deuh chinmi cu Zakia a dirmi te kha si. Zakia kha a tho i ti Bawipa letlin ka cham hna lai. Ka hlenmi hna letlin ka cham hna lai. Let hnih zong in ka cham hna lai. A sullam cu Bawipa hmai hrimhrim ah khan hi thil hi ka tuah ti lai lo mi ka rak hlen lengmang mi hna ngunkhuai khawltu dirhmun in fanghra hal ding kha fangkul ka rak hal tawn mi hna fangkul ka hal mi hna 40 ka hal tawn mi hna i a tang mi kha keimah zalik ai sanh tawn mi vialte kha atu cu ka tuah ti lai lo ka rak tuah ciami zong kha ka rak pek ṭhan hna lai i nihin thawk in cun ka tuah ti lai lo tiah a thanhnak kha rak si. Zakia lawng maw si lo e nangmah le keimah zong kha takha tein kan tuah ve ding kha biapi tuk. Hallelujah. Bawipa hmai ah khan kan tuah tawnmi hihi sual a si tiah a timi kan tuah tawnmi kan tuah ti lomi kha mertak a timi te si. Kha nunnak te kha kan van coka kan dirhmun a si. Pahnihnak ah cun zeidah a zul? Kha nun ni kan nun pengmi, kha nun lam kan kalmi te kha si. Cucu tuan ka chimmi Reformation pawl nih sehchihnak nun in kan nun a hau a timi kha si. Nu le va an tahchunh lengmang ko si la. Nu le va kan i umka kan i dawt ning le a hnu i caan caan i khiuh kheuh te hna a um peng ning a phung a si pah ko tiah kan ruah ko bu ah overall a dihlak i hmanthlak cu kan i ṭhen lo kha a biapi tuk. Kan i ṭhen lo kha a biapi tuk. Zei bantuk a si zongah kan i ṭhen tikah khin a cat. Bel kuai in a kuai. Hricah in a cat. Khakha nu le va a si cangmi dirhmun nih hin kan ruah ṭhan a hau. Zeitluk i kan i sik zongah kan hmurka ah i ṭhen a hmal timi a chuah lo he a biapi tuk ulana hna. Zei ruangah? Pathian nih a kan fonhmi pei kan si cu. Pathian nih a kan fonhmi kan si hi pum hnih an si ti lo, pum khat an si ti a ti cangmi kha a zulmi kan si caah zei bantuk i nan nu khingri ti na ruah zongah zei bantuk in nan pa khingri ti na ruah zongah nai ṭhen lo kha a biapi tukmi si. Cucu Pathian bia nih a kan cah pengmi si. Kha chungah khan thlichia zong a hrang lai, tilet zong a tho lai i cucaah cun dawh bia kan i kam cu kan biakam kha philh hlah u. A ṭha lei zong tampi kan kam i kan zawt kan fah sual zongah kan ti cang kha aw. Thlichia hrang lai, tilet tho lai ti kha ai theih caah kha kan ti cang cu. Kha kan chimmi vialte kha kan van ton taktak tikah cu kan tonmi te cu Bawipa min in kan ton i amah sinah thazaang kan lak peng kha a rak biapi tuk. Cuti tein cun thih tiangin kan i seh chih lai tiah a timi kha si. I seh chih u. Nupi le vale hna, nu le vale hna, innchungkhar hna i seh chih u. Jesuh a zulmi hna i seh chih u a timi kha si. Nu le va lawng si lo, Jesuh a zulmi vialte cu hmanthlak te cu nan ton lai. Cu ning tein cun amah hnu kan zulh lai ti kha a kan cawnpiakmi si. Voikhat zumh hi cu olte da kaw le nam nak. Voikhat zumh hi olte. Bawipa kan dawt ve ko ti hi a olte. Asinain i sehchihnak he na dawt taktak ṭung lo ahcun pakpalawng si. Nan i ṭhen ko lai. Ai zumh lai lo. Bawipa nih ai zumh lai lo. Nangmah zong nih khan a thlihran hoih in na timi si caah khan hnulei na pil caan tam tuk um lai. Bawipa kan dawt. Jesuh kan dawt ve. Jesuh kan in zumh ko kan ti tikah hin agape dawtnak in a kan dawt cang caah kha hmanthlak in ka daw ve hna seh ti khi a duh. Agape dawtnak kan timi cu feeling ai tel lo kan theih ding cu. Thinlung a cawlmi si lo agape dawtnak cu. A fapa in a kan dawt, a fapa in agape a kan pek i a thihter. Chawhreinak ah a kuang ah a chuahter. Kum 30 a nunter. A thih a fak bikmi thihnak a inter. Kha ning tein khan a kan dawtnak a langhter. Cucaah cun kha a ka pi kha Thiang Thlarau nih kan nun ah khan cawnpiak duh ve. Cacun dawtnak a ka pe nih a van hrinmi dawtnak cu na feeling cungah khan si lo, na lung thawh la thawh lo ah khan si lo. Ka chim lengmang mi phundang ruat hlah u law. Hika kan phanh ka hrawng ah hin mi kan rak bawm ngai. Mi kan rak bawm ngai. Kan i bawmh ruang hin pia khat hmanh kan rak ngah bal lo. Kanmah tein datsi kan rawn, kanmah tein kan va lak hna, kanmah tein kan chiah ṭhan hna, kanmah tein a phunphun an herhmi paoh kha tuah piak a si. Ka ruah ṭhan ah hin Pathian nih a dawtnak hi a rak kan cheuh ve ko te ti khi ka van fian khawhmi si. Azia me hi hi ti hi kan ti lengmang na hnga. Zia me ani hi no a karlak ahcun mi vei zong cu kan um cu si lo mei. Kha hong tum cang ti zong ah atu atu lawng ka tho hei ti bantuk mu. Suimilam pahra bak ah ka ra lai ko inn tang rak ka ngak ti zong ah an innka va king zong ah a tho ka mi hi ti bantuk. Ingpuang khi a si ngai ve. Asinain kha chungin khan Hnulei pil loin kan ti khawh tawk tein kan rak kal lengmang le atu kan phan ve ko. Tu tiang kan phan. A hmanthlak cu zeidah ka chim duh ti ahcun a ka pe dawtnak kan timi cu feeling um lo kha kha. Kha kha bantuk hmanthlak kha si. Nihin zong an Bawipa nih a kan fialmi cu kha bantuk te kha si ko. Midang ca nai pek ruangah khan thangṭhat zong na, na tong lo kho men ko. Thangṭhat cu van chim lo thangchiat hmanh na tong kho men. Midang na va bawmh ruangah khan lawmh zong kan i lawm ti zong a chim thiam lo an tam tuk cucu kan theih peng ding. A fim ngai rua timi zong hi lawmh zia a thiam lomi kan tam tuk cucu theih peng ding. A samat ngai rua timi zong hi a hrut ngaimi kan rak tam tuk cu. A mak tuk cu. Holh i tla taktak te ummi zong hi hrut bingbeng te ummi zong kan tam tuk. Cucu theih peng ding. Kha ruangah khan hnulei na pil paoh ahcun nangmah tu na sung, keimah tu ka sung. Bawipa nih Thiang Thlarau in a kan duhpiakmi cu hmailei i kal peng kha si. Hallelujah. Cucu Zakia te hna nih an nunnak an langhter tiah ka zumh ko. Hlawhhlang nu te hna nih khan an nunnak an langhter tiah ka zumh. Nicodemus te hna nih an langhter. Nicodemus khatluk i zan ah thin le phang in Bawipa a rak tongmi pa kha Johan ngan pathum kha Johan ngan 19 kan zoh ahcun vailam tah i an tahmi pa Jesuh a ruak kha dakaw a va fimtu ai cang cu. Hei tuak ve hmanh law khatluk i an huatmi pa Farasi le Sadusi pawl nih an fuat i zapi zong nih hehchet tiah cil an chak i an nekmi pa cu ruak vui i ai thawh ngam vemi kha a sawhsawh si lo le nau hna. Nang le kei cu kan i thup ve men lai mi tampi cu. Sihmanhsehlaw anih cu ai thup lo. Kan pu Peter hmanh pei ai thup kha zam diam ko kha teh. Sihmanhsehlaw Nicodemus a zam lo. Vailam cung an thahmi pa kha zihmui pawng zakhat ai put i a va vui ve si. Nicodemus te hna. Pentecost ni i minung 120 zumtu an i pum an timi ah khan Nicodemus ai tel lai tiah ka zumh ko, a min ai ṭial lo nain. Zakia zong kha ai tel lai tiah ka zumh ko. Jericho hrawng an Pentecost ni ahcun Jerusalem ah rat cio si. Jairus fanu te hna, Jairus le an nu te hna kha an i tel lai tiah ka zumh ko. Lazaruh hna kha ai tel lai tiah ka zumh. 120 ah khan. An tuanbia hohmanh kan thei hna lo nain Pathian nunnak cauk ah cun khana pawl kha an i ṭial hrimhrim lai. Zeicah tiah cun annih an nunnak in a zulmi an cang. Cuti tein cun Jesuh hi kan dawt ve lai. Wala nau hna. A thlihran hoih in si lai lo. Sehchihnak he si lai. Vawlei cungah dawtnak cakuat a sau bik a ṭialtu pa hi India pa si. Tlap 100 le tlap 40 le tlap thum a ṭial. Tlap 100 le tlap 40 le tlap thum a ṭial. Van i ruat cio law cakuat cu dawtnak cakuat hi nan ṭial cio lai si kaw, nungak tlangval pawl zong ṭial thokmi nan um pah lai si kaw. Nu le pa zong hi nan ṭial pah lai si kaw. Sinain ka ruah lengmang hin tlap 100 le tlap 30, tlap 40 le tlap thum cu a sau bak ka ti. A ṭialmi ah hin phun, phun thum in an ṭhen i phun khatnak cu hi pa hi an nu kha an nu khi a theithiam lo ngaimi a lo. Cahcun na duhnak ka theihthiam lomi vialte hong ka ngaithiam timi kha tlap hnih tlap thum pi ṭial. Na duhnak cutin khatin kan ti lai timi a duhnak vialte a theih lomi kha mu. Laipa pawl ko hi kan zual kan i tel lai. Laipa pawl nupi le dawt kan thiam lo ning hi vei ah i ruat cio hmanh a si. Men fellowship kan tuahmi deacon kan pa an kan hruai lai le hi kong hi tampi kan cawng chin lengmang lai. Cu lo ahcun Laipa pawl hi ka a tam deuh cu nupi le dawt kan thiam lo. Fiangmi si. Tlangol ngal in kan um le si lo mei. Hi pa zong hi ai tel ve rua. Na kan theihthiam lonak, na duhnak ka theihthiam lonak timi tlap nga tlap ruk pi a ṭial. Ngaihthiam a halmi hi tlap nga tlap ruk pi a ṭial hoi cu. Hong ka ngaithiam, hong ka ngaithiam ti. Pathumnak a ṭialmi cu hong ka theithiam aw timi hi saupi a ṭial. I theihthiamnak, i ngaihthiamnak hit hi hi Pathian he kan i pehtlaihnak zong a muru rak si. Nu le va zong a muru rak si, nungak tlangval zong a muru rak si. Nan i theihthiam lo ahcun nan kuai bak la. Nan i ngaihthiam lo ahcun a dih cang. Hi ca uah hmangmi lawng te kan si ka ti cang kha. Ca cun kha theihthiamnak le ngaihthiamnak hi pa nih a ṭialmi cun a mi kip zong nih kan ṭialmi ṭial kan i timhmi kan kan practice ciomi hi Pathian kan dawtnak zongah cucu a muru si ve. Kan nunnak dihlak in Bawipa na ka theihthiam cah kai lawm na ka ngaihthiam cah kai lawm. Nangmah ngaihthiamnak le theihthiamnak hi Thiang Thlarau in van luanter law midang cung zong ah hin a langh ve nak hnga ti kha kan nih i kan i ap ding cu si. Cucu Pathian kan dawt ve nak a muru cu si ko u le nau hna. Na theih lengmang mi kha si ko u le nau. Sihmanhsehlaw nihin thawk in hin renew a thar kan chuah kha biapi tuk. Kei zong study ka tuah tikah hin a thar kai kai thar chuah lengmang ve. Nang zong i thar chuah ve. Thiang Thlarau nih kan thar chuah seh. Bawipa nih a kan theihthiam i a kan ngaihthiamnak a muru hi kan dawt ve taktak ahcun kan nun ah hin luang sehlaw midang zong kha Thiang Thlarau bawmhnak thawngin theithiam ve hna usih law ngaithiam ve hna usih. Cucu te cu nihin ah Pathian hi zeitindah kan dawt ve lai ti a muru kan hrawm duhmi hna si. Pathian zeitindah kan dawt lai timi hi phat pathum pali panga in kan chim te lai. Hmanhsehlaw pakhatnak cu Jesuh Khrih na dawt i cu Jesuh Khrih i an theihthiam i an ngaihthiamnak na nun ka nun ah a luan ve i midang caah ṭhathnem ve ding kha Thiang Thlarau sinah kan hal i a toih in a kan toihmi a dawtnak kha cutite a langh ding hi nihin chun ah kan duh bikmi kan cheuh duhmi hna a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.